janten wasilah, janten cukang lantaran, ayat anu riwayat urang sadayana janten syafaat di kelak yaumil kiamah, amin ya rabbal alamin. Oke, janten syifa. Syifa itu naon Ibu? Obat naon? Anu nuju galau, anu nuju riut pikirkeun sakaru pikahirupan, insyaallah Al-Qur'an tos yakin jadi obat, jadi sifat. Makana lamun aya nu karaos ingat maos Al-Qur'an. Beladeuna minimal surah Al-Fatihah. Da saketik 7 ayat malam teuing nya. Hadirin rahimakumullah, masih ngalajengkeun dina hanca mentadaburi ayat Al-Qur'an. Kamari dina Jumat bagian simpuling bulan kamari masih dina ngabahas Al-Baqarah namanya. Surah Al-Baqarah dugikeun ka ayat kedua, ayat 3 dacan tamat. Dacan tamat ngabahas isi kandungan secara ringkas. Dari isi kandungan secara mendetail dari berbagai macam sumber atau referensi tafsir bakalami ieu masih kuring mari ringkesna we nya dina berbagai macam tafsir, terutama tafsir Jalalain, tafsir Jalal, tafsir anu pendek anu ringkas. Urang lajeng we dina ayat nu katilu kamari. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sampai ayat 5. Ieu awal surah Al-Baqarah ibu sok dianggo oge zikir. Terus teh Ibu. Lamun dina tahlilan ya dinaos. Atanapi dina rukiahan sok diangos. Ya. Nah sababna Ibu, sabab ayat Al-Qur'an itu selain sebagai ayat Al-Qur'an murni untuk dibaca, ternyata 500 ayat ada yang dijadikan zikir. 500 ayat ada yang dijadikan doa. Ketika Ibu membaca doa Rabbana atina fid dunya hasanah, sampai akhir eta teh di mana? Dina Al-Qur'an, ayat Al-Qur'an. Ya, termasuk dina zikir. Tah ieu sok diaos kepada alim ulama dicontohan supaya urang teh mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui ayat-ayat qauliyahnya, yaitu ayat Al-Qur'an. Di ayat yang ketiga sampai ayat yang keempat, Ibu ieu teh ngauningakeun tentang ciri-ciri jalmi nu bertakwa. Kamari di ayat anu kadua, jalmi nu bertakwa teh senantiasa menjadikan Al-Qur'an sebagai pedoman hidup. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Bahwa Al-Qur'an teh tos jelas jalmi anu bertakwa mah berpedoman hidupna dengan Al-Qur'an. Makana Ibu saur Rasulullah jalmi anu senantiasa berpedoman terhadap Al-Qur'an tidak akan sesat. Ketika Ibu ngalaksanakeun rasa mahabbah ka Rasulullah ku berbagai macam aktivitas, belah dieuna ngalaksanakeun memperingati Maulid, bahkan di luar bulan Maulid pun masih terus-terusan punya. Di masjid ieu engke anjing di Al-Amin aya mauludan punya itu teh dalam rangka mauludan. Padahal tos keluar di bulan Maulid. Tos keluar ayeuna tos silih Maulid eta teh saking cinta ka Rasulullah. Di madrasah, di pesantren, di sekolah, di lembaga-lembaga mengadakan acara mauludan. Eta teh rasa cinta ka Rasulullah. Nah sababna sabab saur Rasulullah
man ahabani faqad ma'i fil jannah. Sing saja mah anu mika cinta ka kami ka kaula Rasulullah engke bakal babarengan di surga. Urang teh bakal babarengan jeung Rasulullah lamun urang cinta ka Rasulullah. Namun cinta itu bukan hanya sebatas aku cinta kepada kamu ya Rasulullah, bukan itu. Bukan hanya sebatas ucapan. Lamun budak orang mah anu keur sing sareng panon, terang sing sareng panon. Anu nujukeun ka lenggeran buka boboh gitu ya. Da zaman ayeuna mah ada malepasina bobogohan ibu cek barangkali ibu. Incu itu. Baheula meureunana ibu termasuk simpul bobogohan teh sabatas apa gue bari jeung era lamun bapanggih jeung calon teh gitu. Ayeuna mah teu ka era geus ilang maruah zaman ayeuna mah. Berani saling pegang tangan. Baheula mah jarang jigana termasuk ibu-ibu aya di dieu ngalaman teh ibu bobogohan. Paling bapanggih di masjid pandang memandang gitu. Keluar izin, pandang izin eta teh rasa bogoh rasa cinta. Tamatakna kurang oge rasa bogoh dalam arti mahabbah kepada Rasulullah buktikan dengan apa? Paling tidak satu dengan senantiasa menjaga Al-Qur'an sebagai warisan dari Rasulullah. Taraktu fikum amrayni kata Rasulullah. Aku tinggalkan dua perkara. Yang mana dua perkara ini apabila dijadikan pedoman hidup umatku kelak di akhir zaman nanti tidak akan tersesat. Namun dua perkara teh Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Al-Qur'an ieu nu urang dibaca tadi dicana ka bumi, dicana ka pangaosan ieu teh mushaf Al-Qur'an. Makana jaga teh berarti lain saukur dijaga tina kotoran, tina najis, tapi senantiasa kita baca, kemudian kita pahami isi kandungannya, kemudian kalau perlu hafalkan, lebih utama diamalkan isi kandungannya. Makanya insya Allah tidak akan tersesat. Sebab Al-Qur'an ini komplit. Bab ekonomi ada di sini ibu, jual beli ada di sini. Bagaimana kita melakukan tugas seorang istri kepada suami ada di sini. Makanya Allah tulis surat An-Nisa itu untuk membahas tentang perempuan, dibahas di sana tentang perempuan. Nah, disinilah salah satunya kita berpegang teguh terhadap Al-Qur'an. Makanya orang yang beriman bertakwa kepada Allah pasti Al-Qur'an sebagai pedoman. Anu kumaha anu bertakwa teh? Nah, dina ayat katilu hiji allazina yu'minuna bil ghaib. Ciri jalmi anu bertakwa nu kahiji teh nyaeta beriman kepada yang gaib. Apa gaib teh ibu? Tidak terlihat oleh mata, artinya ada tapi tidak ada wujudnya. Contohnya apa? Contohnya apa ibu? Jin. Orang wajib imankeun jin teh aya. Ngan ulah disembah, ngan ulah dijadikan pamintaan jika jalma-jalma nu musyrik. Dijadikan sembahan, dijadikan paminta. Hayang kieu kan aya film Jin dan Jun. Ibu ingat tuh film Jin dan Jun anu ayeuna nyalon saya teh saru gunawan eta si Jun. Pamanggih jin lampu wasiat diusapan keluar jinna minta naon dituruti. Urang ketemu mengimani adanya, meyakini adanya jin ataupun makhluk gaib hukumnya wajib sebagai orang yang beriman. Dan jin ge sami makhluk Allah ngan sifatna gaib, ari gaib teh teu katingal. Walaupun ada sebagian orang yang bisa melihat jin. Aya dia nu tiasa ningali jin, mana? Nah, sababna ibu, sabab aya anu dipasihan kelebihan jeung bahasa kerenna mah indra keenam. Panca indra teh kan ada 5. Indra keenamnya indigo. Sebagian orang ada yang bisa melihat jin.
Model pun guru simpui di pesantren di pelakan jin jeung guru. Ternyata benar rencangan orang Majalengka dan tebetah mereka di pesantren tebetah sabulan 2 bulan ceri kesimpul ke di juru teh ingat kapok gitu nawayana di pesantren tebetah kabur penting-penting tuh kabur penting-penting nasi rencangan tuh kukulingan dinya kukulingan di halaman pesantren tuh bisa keluar pas dilaporkan ke guru mereka jina jin anu dipilih ku guru teh laporan dia dilingklungkeun dari jin mah kasaktianana ngalampungan manusia ku Allah dilebihi bahkan bisa mansalak putra mansalak putri jeung bahasa Allah bisa nyarupakeun sahawae pun guru angkat ka Jakarta aya tugas kanggo ceramah aya teh nah umi teh istri gurunya istri pun guru nah geus uih deui nelpon teh ka pun guru teh saur pun guru teh berarti eta jin nyarupakeun gitu nyarupakeun pun guru jadi gitu kelebihannya jin namun dina surat al-jin katanya surat al-jin ternyata jin itu lebih jelek fisiknya dibandingkan dengan kita. Jin yang ganteng itu paling jelek di manusia, wujud manusia. Berarti orang mah alhamdulillah. Makanya manusia itu makhluk yang sempurna di antara makhluk-makhluk Allah. Dina bentuk fisik, dina bentuk keimanan. Jin oge sami, aya jin Islam, aya jin kafir, aya jin baik, aya jin jahat. Di masjid oge seueur jin. Ngan panginten hari jin muslimah sami jeung urang salat puasa boga istri kan dikasih kelebihan ku Allah usianya sampai ratusan tahun aya negeri jin oge eta berkaitan dengan jin makhluk gaib naon deui selain jin malaikat wajib imankeun aya malaikat cun di dieu nu kantos ningali malaikat Tacaan, malaya, oke paling malaikat Israel. Malaya nu tiasa ningali malaikat kecuali Rasulullah. Walau dihijab ditutup. Lamun jin mah aya sebagian. Lamun malaikat mah teu mal aya nu ningali tiasa ningali. Ngan tadi sifat tagoib berarti aya. Terutama anu aya di pinggir urang malaikat naon? Roki di kanan, Atid di kiri. Bahkan sebagian ulama mah ditambah ada 2 malaikat lagi di depan dan di belakang. Malaikat malaikat penjaga. Dan juga ada malaikat rahmat di luar malaikat yang 10 yang wajib diketahui. Malaikat rahmat itu malaikat yang senantiasa berkunjung ke rumah dan ke masjid. Ke rumah siapa? Ke rumah kita itu. Sehingga kata Rasulullah ketika di rumahnya banyak foto-foto ataupun patung boneka yang berbentuk 3 dimensi atau 4 dimensi, maka malaikat rahmat tidak akan masuk ke rumah. Atau di depan rumahnya dijaga oleh dijaga go. Tain temenang tetap mangga ngan rugi malaikat rahmat tidak akan masuk lain sieun gitu kan amareunan teu aya we alimeun sehingga langkung sae di bumi teh kata para alim ulama pertama di bumi itu paling tidak harus ada Al-Qur'an ibu namun Al-Qur'an tidak hanya sebatas dibaca buat dibaca. Terus di rumah itu jangan lupa ada sejadah. Itu sejadah kayak gitu. Menandakan berarti ada tempat sholat khusus. Kemudian di rumah itu ada tasbih. Tahu tasbih Bu? Para zikir. Tapi sok diambil, ulah hanya digantungkan sebagai hiasan saja. Ya, nah, ayo bayangkan ibunya hukumnya makruh kalau di rumah banyak dipajang foto-foto yang bernyawa atau yang 3 dimensi patung jalema di dinya ngajaga patung orai
patung maung di jaga-jaga eta teh kirang saya anu saya mah nyatos lamun arek kaligrafi atau Asmaul Husna ayat-ayat Allah mengingatkan kita terhadap ayat-ayat Allah. Terjadi masalah kan ulah loba-loba teuing foto keluarga ajangkeun dinya kenang-kenangan teh ada barangkali tak nonton resep Korea ibu film Korea barudak drakor di kamar kadang itu teh karena saking resepna wah pinuhku saha pemain Korea teh bu Lee Min Ju Lee Min Ho Liang Tai eta kan karena sepurang kali sekarang karena hobi karena suka dipajang di foto sebagainya tekenging berlebihan karena berlebihan adalah perbuatan setan itu yang jantan orang yang beriman itu mengimani yang bertakwa itu beriman kepada yang gaib selain jin malaikat apa lagi yang gaib surga neraka gaib makhluk Allah apalagi bu setan itu gaib pernah lihat setan oh itu ari setan makhluk Allah nu gaib mah teu tiasa ditingali kuburan sok aya geuningan juri teh naon ibu bujurna riwik ai juri mah eta lebih ke histeris ibu ya lebih ke arah jin yang menyerupai orang yang sudah meninggal dunia bukan setan itu ditugaskan oleh Allah untuk menggoda yuwaswisu bi sudurin nas hanya mewaswaskan hati kita tidak masuk ke aliran darah kalau yang kasurupan eta sanes ku setan tapi ku jin asup kana aliran darah masuk ka ku jin anu ngendalikeun jasadna ruhna dia nu ngendalikeun jasadna jin mantap nya jin ori nya sok ngaku abi teh hayang ieu hayang surutu hayang kopi hideung hayang hideung kan sok kitu nya eta teh ulah diturut ibu sabab naon sabab nyesatkeun apalagi jinnya yang mungkin suruhan orang-orang yang jahat atau ilmu sihir ilmu santet masih aya ibu ayeuna masih ada. Sabab naon? Sabab malaikat Harut dan Marut kayak di Al-Baqarah dibahas. Malaikat Harut dan Marut yang diusir oleh Allah, mereka bergabung dengan bangsa jin untuk mencelakakan manusia. Sehingga mereka bergabung dengan siapa? Dukun. Bergabung dengan dukun-dukun untuk mencelakakan manusia. Tapi jangan takut kalau ibu sudah berpedoman dengan Al-Quran, apalagi rutin membaca Falaq Binas atau Falaq Binas itu Al-Falaq sama Anas itu setiap mau tidur insya Allah akan dijaga dari ilmu sihir, ilmu santet. Asal nih awas ibu, awasnya usapkan karena jasad orang khususon ila jasadi waruhi sebutkan anak keluarga orang awaskan eta. Bahkan sebagian ulama ditambah deh dengan surah Al-Fil alam taro kaifafa untuk menolak ilmu santet, ilmu sihir. Kalau kita sudah punya penjagaan, insya Allah bakal kajaga wasilahnya, hakikatnya oleh Allah. Kalau kita jauh dengan Al-Quran, pasti mudah kesurupan, mudah kena guna dan sebagainya ilmu santet, ilmu hitam. Nah, itu ya. Jadi yang surga, neraka, Lauhil Mahfuz itu adalah gaib, termasuk masalah kematian. Kematian itu gaib, makhluk Allah ini. Ngan pasti bakal dongkap iraha wae kumaha kehendak Allah Subhanahu wa taala. Satu ibu ya. Kemudian yang kedua, ciri orang yang bertakwa menurut surah Al-Baqarah ayat ketiga, wa yuqimunas dua. Orang yang bertakwa teh sok ngadirikeun salat.
Kenapa bahasa Al-Qur'annya tidak mengerjakan sholat atau melakukan sholat, tapi mendirikan sholat? Apa sebabnya? Sebab mendirikan itu berarti sudah istiqomah. Sehingga dengan keistiqomahan itu, dengan ibadah sholat, kita bisa menjadi orang-orang yang soleha. Karena tidak cukup hanya melaksanakan rukun syaratnya dalam melaksanakan sholat. Sehingga beres sholat teh orang jeung dulur jadi akur, jeung tatangga akur, eta teh wasilana tina sholat. Lamun ibu jeung dulur teu acan akur, jeung tatangga teu acan akur, masih kene aya musuh di luar konteks. Lamun urang dimusuhi ku batur maka teu jadi masalah. Tapi kan orang teu nyari musuh, ngan batur nu ngamusuhan urang. Nah, maka berarti urang teh teu acan sholat. Hakikatna ngan sebatas acong-acongan we bacaanana berjalan, beres sholatna teu acan dilaksanakeun. Karena koreksi ibu, karena dengan sholat ini Allah menginginkan kita itu beramal kebaikan, artinya hablum minannasnya jalan. Makanya kenapa dalam sebuah hadis ada orang yang sholat tapi masuk neraka. Rumah masjid atau sholat rumah tidak mengenal dengan lingkungan, tidak mengenal dengan tetangga, itu juga salah. Berarti belum sholat, hakikatnya belum sholat. Nah, nyawayahna ibunya, kalau ibu sudah melaksanakan ibadah sholat, harus ingat bahwa sholat itu ketika ibu berjamaah, bapak berjamaah di masjid, itu sok nengok ke kanan, ke kiri, itu teh menengok tetangga kita, menengok saudara-saudara kita. Kita itu nggak bisa hidup sendiri. Makanya perbanyaklah dulur, ulahmu musuh. Dulur mah saking banyaknya pasti kaditu kadieu ge kita merasa tenang, aman. Tapi kalau banyak musuh, asa naon asa heureun. Nah, heureun lengkah teh jeung bahasa kolot. Perbanyaklah. Dengan kita majelis talim ini paling tidak mempererat silaturahmi. Dari Sapan RT berapa, RW berapa dikumpulkan di Masjid Yadus Sholihin, insya Allah jadi saudara. Karena wasilahnya dengan tholabul ilmi. Begitu juga dengan ibadah sholat. Maka kita pun harus melaksanakan haknya sholat. Kewajiban kita terlaksanakan, haknya sholat pun dilaksanakan. Tidak hanya rukun syaratnya, tapi bagaimana implementasi dari nilai-nilai sholat. Karena di dalam sholat ada nilai-nilai hablum minannasnya. Dan kita pun diperintahkan oleh Rasulullah, jangan terlalu percaya kepada manusia. Orang yang bodoh, kata Sayyidina Ali, orang yang sering percaya kepada manusia. Keurmah jeung akidah mah musyrik terus percaya ke manusia selain kan Allah kan musyrik. Akan tetapi perbanyaklah kita bersandar kepada Allah. Karena gini, kalau kita terlalu dekat, terlalu akrab dengan manusia, kadangkala manusia itu suka mengkhianati. Tanaman pagar makan tanaman. Sesungguhnya aja we, akrab seakrabnya aja we, jangan terlalu, karena akan tersakiti. Patah hati yang disengaja adalah ketika kita terlalu dekat dengan manusia. Berdekatlah dengan Allah. Kadangkala kita terlalu banyak curhat kepada orang yang akrab dengan kita, akhirnya karena mungkin ada merasa yang tersakiti, dibongkarlah aib kita. Tidak jadi masalah sebenarnya kita dibongkar aib orang-orang lain, karena jadi pahala. Ketika kita digibah, ketika kita disakiti dari bentuk lisan, fitnah dan sebagainya, maka itu nilai pahala bagi orang yang terzolimi. Nah, makanya ibu ya sekedar biasa aja. Karena tadi akan berubah, manusia itu mudah berubah. Owah kinsir cekolot, mudah berubah. Hari ini gini, besok gini. Nah, itulah makanya kata Imam Ali, ketika kita terlalu banyak dekat dengan manusia akan senantiasa tersakiti. Boleh, tapi itu sudah sewajarnya, jangan terlalu dekat. 2. 3. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Dan
orang yang bertakwa itu senantiasa menginfakkan sebagian rizki yang Allah titipkan. Artinya ketika ibu memiliki kelebihan harta, emut karena paling tidak sodako infak atau kewajiban kalau sudah nisab zakat, sama ya, ada nilai-nilai kepedulian sosial. Karena segala yang kita miliki adalah titipan Allah. Badan kita titipan Allah. Kita nggak punya apapun, sehingga innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya kata Luqman Al-Hakim, kita itu dibagi 3 itu. Sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk diri kita sendiri, sepertiga untuk belatung. Sepertiga untuk Allah apa? Ruh kita kembali ke Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berasal dari Allah, kembali lagi kepada Allah. Jadi rumah gak mati, yang membusuk itu jasad. Ruh mah gak mati, cuman pindah, meninggalkan dunia, pindah alam. Sepertiga lagi untuk diri kita apa? Amal perbuatan. Kita akan merasakan hasil jeripayah dari thalabul ilmi ketika sudah meninggal dunia. Kita akan merasakan hasil jeripayah daripada sholat, silaturahmi, sedekah, membantu orang lain ketika sudah meninggal dunia. Sepertiga lagi untuk belatung apa? Ini jasadmu. Dari atas kepala sampai bawah kaki itu nanti akan hancur, paling tidak sama cacing dan belatung hewan-hewan tanah. Kecuali yang Allah kehendaki, orang-orang yang tidak akan hancur jasadnya sampai hari kiamat, diantaranya Rasulullah. Haram hewan-hewan tanah menggigiti jasadnya Rasulullah. Jadi kalau dibongkar, nama bisa dibongkar temenan. Di makam Rasulullah, di Masjid Nabawi, pinggirnya ya makam Rasulullah, yakin masih utuh. Jangankan Rasulullah, itu Syekh Nawawi ulama kita, atau yang kemarin meninggal 2022 kalau nggak salah, Kiai Haji Muhaimin Zubair. Beliau meninggal di Mekah ketika ibadah haji. Ternyata kan di Mekah itu 3 tahun sekali dibongkar, Bu, di Ma'la itu. Tempat orang-orang yang meninggal di Mekah dimakamkan di sana, 3 tahun sekali dibongkar, diganti dengan yang baru. Ketika Syekh Nawawi pengarang kitab Sarah Sapina dibongkar, ternyata masih utuh. Ketika Kiai Haji Muhaimin Zubair dibongkar oleh petugas di sana, ternyata masih utuh. Akhirnya tidak berani untuk mengganti dengan mayat yang lain. Luar biasa, subhanallah, masya Allah, Bu ya. Itu salah satu bukti kekuasaan Allah, dijaga orang-orang soleh ataupun soleha, termasuk orang yang tahfidz Quran. Cung di dia nutos apal Al-Quran. Apal atau Al-Fatihah? Kan itu ayat Al-Quran. Lamun Al-Quran tak apa, sebenarnya tak apa Al-Quran mah gitunya. Ari Al-Fatihah mah aku tak apa itu. Insyaallah anu hafal Al-Quran 30 juz itu tidak akan hancur jasadnya sampai hari kiamat. Paling tidak ibu tidak punya atuh ku keturunan urang kali urang, incu urang sing aya nu jadi hafidhah Al-Quran. Ya, ulah amina hukum didik. Ulah amina hukum didik gitu ya. Tilu kade sing rajin sedekah ibunya. Kalaupun tidak dengan harta, bisa sedekah dengan tenaga, dengan senyum, ataupun dengan pikiran, ikut memikirkan ke hal-hal yang baik, insya Allah diniatkan sedekah. Paling tidak yang paling ringan tadi senyum, seringlah senyum di depan tetangga saudaramu. Tabassamu biwajhi ahika sedekahun, senyum di depan saudaramu adalah sedekah. Itu tersenyum, orang mah tenang, kagegeran sorangan. Tenanawan sorangan ulah sorangan, we seserian sorangan, ulah estilu seuri sorangan eta mah nuge. Urang saon dua on dan sebagainya. Tilu. Sakadik-dik, Bu.
Anu kaopat walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, yaitu orang yang beriman terhadap ayat Al-Qur'an yang diturunkan kepada Rasulullah apa? Al-Qur'an. Orang yang bertakwa itu beriman terhadap Al-Qur'an. Tadi ciri orang yang beriman Al-Qur'an meyakini, membaca, memahami, mempelajari, mengamalkan. Bahkan tidak sampai di sana, sampai memuliakan. Jadi memuliakannya tidak hanya cukup disimpan, tapi dibaca dan sebagainya. Ya. Anu salajengna nu kali selain Al-Qur'an, kitab-kitab sebelum Al-Qur'an, kitab apa saja Ibu? Injil, terus Taurat, Zabur, tiga berarti ya, 3 Injil, Taurat. Ibu iman kadinya karena kitab Injil, iman kedah ngan ajarannya memang sudah tidak ada. Kalau kitabnya masih ada, diangkat ku Allah ke langit. Kitab Injil diangkat ku Allah, kitab Taurat diangkat ku Allah, kitab Zabur tos aya diangkat ku Allah. Anu ayeuna aya, amalnya dulu orang eta mah perubahan oleh manusia. Makanya ada perjanjian lama, perjanjian baru teh. Sehingga posisinya eta mah sanes kitab samawi, sanes kitab Allah eta mah. Tapi kitab Injil yang dirubah oleh orang-orang yang mungkin mengaku sebagai paham terhadap ilmu agama Yahudi ataupun Nasrani. Kalau Injil yang aslinya itu Injil Barnabas Ibu. Bahasanya bahasa Suryani, bahasa Ibrani, bukan bahasa Arab. Kalau Al-Qur'an bahasa Arab, bahasa yang sudah ada dalam Al-Qur'an. Eta wajib orang mengimani. Tapi kalau mengikuti ajaran yang sekarang nggak boleh. Di Yahudi dan Nasrani sekarang itu bukan agama Allah. Makanya ada pertanyaan seperti ini Bu. Katanya dalam Al-Qur'an boleh menikah orang yang beragama Islam dengan ahlul kitab. Ahlul kitab itu Yahudi dan Nasrani. Ahlul kitab itu Nasrani dan Yahudi itu yang memang dulu benar-benar beriman kepada Allah. Kalau zaman Rasul ada sisanya pengikut Nabi Isa dan Nabi Musa, maka itulah yang disebut dengan ahlul kitab. Tapi kalau sekarang mereka itu tidak mengakui Nabi Muhammad sebagai Rasul, sebagai penutup Rasul, hanya mengakui kalau Nasrani yang Katolik, Duka Protestan yang mengaku Trinitas itu Ibu. Ada Tuhan Ayah, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Tuhan ayahnya siapa? Tuhan ayah. Eta mah Tuhan anak. Tuhan Allah. Jadi mereka itu meyakini ada Allah, ada Allah. Bagi mereka Allah. Jadi ditarkikeun padahal tafhim. Allah lin non Allah lin Allah gitu. Tuhan Ibu Bunda Maryam, Siti Maryam. Tuhan anak Yesus atau Isa Al-Masih. Nah, bagi mereka itu gitu. Jadi meyakini adanya Allah, adanya Tuhan Ayah, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Jadi Nabi Isa teh anakna Allah, cenah jeung mereka. Siti Maryam teh istrina Allah. Padahal di Al-Qur'an bahwa Nabi Isa itu adalah Abdullah sanes Ibnullah. Ari Abdullah mah hamba Allah, Ari Ibnullah mah anak Allah. Anak Allah kan tidak beranak. Lam yalid walam yulad, bahwa Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakan. Sanes bapa, sanes anak Allah itu. Berarti daya Allah itu satu, tidak beranak, tidak diperanakan. Sehingga ungkapan mereka salah, tidak sesuai dengan faktanya dalam Al-Qur'an. Karena sudah kuat dengan keyakinannya sendiri, tidak bisa dirubah. Ya silakan. Itu berarti keluar dari akidah Islam. Banyak. No terakhir, wabil akhirati hum yuqinun. Orang yang bertakwa mengimani tentang hari kiamat, hari akhir. Apa sebabnya disebut hari akhir? Ya terakhir disebut hari. Iya. Hari akhir itu aya di hari deui kecuali hari kiamat.
Kenapa disebut yaumiddin, hari pembalasan? Karena dibalas urang teh Bu. Sanes ayeuna ke balasna di hari kiamat. Pembalasan dari apa? Apa saja yang dilakukan oleh ibu di dunia dari mulai balik sampai meninggal dunia. Itu akan ada balasan, akan ada buruh-buruh, ada ujrohnya dari Allah. Ngaji dugikeun ka urang capek, poe ieu ka dieu, poe ieu ka ditu, kita aya buruhna ibu kalem. Aya buruh nanti Allah, aya ganjaran di Allah, aya pahala. Moal ka dipasikeun ayeuna engke di yaumiddin, di hari pembalasan. Di mana-mana orang berbuat dosa teu diampuni ku Allah, maka wayahna di alam akhirat aya balasanana. Moal pernah poho Allah, moal pernah lupa Allah. Oh iya aya cinetna, aya cirina, engke teh di video deui, aya CCTV. Ditinggalikeun tah ku Allah. Seorang rek ngabantah ge moal bisa oh geuningan ieu. Begitu ikra kitabaka, dibaca buku masing-masing. Ditingali aya dosa urang ngagibah geuningan dipipir si anu urang teh keur ngobrol sajam. Teu diampuni ku Allah, didinya langsung ceurik sujud ka Allah teu bisa. Ari alam akhirat mah sanes keur tobat. Tobatna sateu acan pupus. Lamun mah aya ahli keluargana nu nyuhunkeun hapunten ka jalma nu digibahna ataupun dolimna, insyaallah dosana murah. Sok sanaos ku ahli keluarga. Makanya itu Ibu penting pikeun urang sadayana hati-hati dengan amal kita, karena ceuk bahasa kolot mah melang cabe bakal jadi cabe, melang bonteng bakal jadi bonteng, melang hade bakal jadi hade, melang goreng bakal jadi malah yang melang cabe jadi cau. Kecuali mungkin aya keajaiban dunia ya Allah gitu. Secara syariat mah aya. Nah, itu Ibu. Jadi simpulna Ibu sadayana, ciri jalmi anu bertakwa menurut surah Al-Baqarah ayat 3 sampai 4, cara 4. Sabaraha Ibu? 5 hiji meyakini yang gaib, 2 mendirikan 3 mengeluarkan sebagian rizki yang kita miliki, 4 beriman terhadap Al-Quran dan kitab-kitab sebelum Al-Quran, yang kelima eta we kitu Bu. Ibu belajar hadorohan, belajar ceramah kitu we ieu we eta aya Baqarah ya. Atanapi ditanya ku tatangna teh, ieu we jawab alladzina yu'minuna bil ghaib, ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Margi Bu, simkuring kan nuju ka pelaksana tugas di Kota Bandung. Ngajar aya MTKD, Majelis Taklim Konversi Diniyah. Ieu teh aya fikih, aya akidah. Fikih ge aya fikih ibadah, fikih muamalah, fikih munakahat, fikih jinayah, aya muhadorohan. Muhadorohan teh belajar kieu, belajar jadi MC, belajar ceramah, belajar bicara di depan umum. Itu baru Kota Bandung. Mudah-mudahan Kabupaten Bandung juga ada program seperti itu. Ibu-ibu teh ngaji tapi nyarana buku. Ngaji nyarana buku, kita aya ulangan 10 sekali, aya ulanganana, aya wisudana, aya ijazahna, aya rapotna. Nembe di Kota Bandung, dukata nyeblok ka Kabupaten Bandung moal. Kalau sawiosna simkuring sok ngajar ka Cibiru, ngajar akidah sareng fikih munakahat. Fikih munakahat paling resepan. Jadi lamun geus nyaritakeun tentang kawin, nikah, wah luar biasa. Anu ceurik, ceurik kunaon? Sieun ditinggalkeun ku suamina nikah deui. Luar biasa ibunya. Itulah perjuangan kita dalam hal mencari ilmu. Walaupun tidak ada seperti itu, tetap ibu harus semangat dimanapun tempat majelis taklim. Ketika ada waktu dan suami mengizinkan, jangan pernah lelah letih untuk mencari ilmu. Karena kata Rasulullah, orang yang salah satunya rugi ada waktu kesempatan tidak datang ke tempat majelis ilmu. Sekarang nggak akan merasa menyesal, nanti di akhirat akan menyesal.
Mudah-mudahan para ibu sadayana tiasa diamalkeun naon anu dicarioskeun atanapi dibahas dina siang ayeuna wasilahna simkuring ilmu guru-guru simkuring disampaikeun ku simkuring hakikatna ilmu Allah sing tiasa dugi ka ibu teras diamalkeun. Jadi dugina kana naon? Kana cepir, sabari nyempir teras diamalkeun kana sanes ceuli. Ari ceuli mah ceuli katel, ceuli monyet. Ceuli mah asup tinu kenca kaluar tinu kat atanapi tinu kat asup tinu katuhu kaluar tinu kenca. Jadi eueun nu nyangsang. Ari cepil mah nyangsang dina memori, dina hati teras diamal. Yuk gitunya mudah-mudahan sing barokah sing manfaat sagala rupi pamaksa dan para ibu sadayana aya dina pangijabahna Allah Subhanahu wa taala. Sabda acan ditutup biraya pertarosan. Mangga ibu. Aya pertarosan? Yang ditaros kesimpulan. Daya. Lamun daya alhamdulillah ulah sukan-sukan ibunya naros mangga lamun teu ngantos pilih ke salahnya bade langsung bade teu langsung mangga kasaha wae sanes kabeh unggulnya margi naon margi ilmu anu aya sanadna aya guruna teu paham enggal-enggal taroskeun pilih urang ke salah paham dina ngalaksanakeun eta ilmu anu kakupi ku urang sadayana. Insyaallah lamun tos daya naroskeun berarti tos paham anu tadi dibahas ku urang sadayana. Urang ngadoa kalau Subhanahu wa taala sakali deui mudah-mudahan pamaksa dan para ibu sadayana aya dina ijabah sareng kariduan Allah terutami urang sadayana dipamparinan kasehatan kaafiahan kabarokahan ka Allah Subhanahu wa taala. Kalarasan memang simkuring teh nuju mulia rada panas tiris ibu serak di batuk di cocoba ti Allah. Tapi insyaallah masih semangat ngajar ngaji masih semangat gitunya. Mudah-mudahan sing enggal sehat khususna simkuring umumna sadayana anu teu darama sing aya dina kariduan jeung lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Allahumma zam'ana marhuman wa tafarruqan ba'dahu masuman. Allahumma barik lana fi awladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma barik lana fi tulabina. Allahumma barik lana fi qaryatil safan. Allahumma barik lana ya Allah ya karim la yafna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijaba bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Saking kapihatun apunten kasuhun bila taufiq wal hidayah wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi